apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anyat aramidem dito'y balay, Rocky? Imayag ta buludag ti anak ta, Gia. Anya? Buludag atay pasyar kumay. Adalakad mi ita, at kayat ko nga itugot ti putot ko. Ay, saan ang mabalinti kasta ka panunutam? Awan pagdanagam, ta saan ko matabaybay ang ti ubing. Isublik ba't la adagos? Mano nga oras? Ay nawaw, apay nga orasan pa lang amin. Buludag lang man. Isublik tao. 5 nga oras lang Kalpasan ti 5 nga oras, isublim ti ubing kininanang. Uy, danag mo na ya. Siguradum lang nga awan ti dakas ang mapasamak iti ubing. Siyak ti makaammo ko naklangarudan. No apay nga intubot mo pa ilang amin ta anak mo Wala ta kayat ko mo ta makadwa ti putot ko. Sikakit di mo't siya. Adamat anak ta. Di mo nga min kontrahan ta aramidag tapnawan pagapaan ta. Anya pa'y nga rod nga naimbag man tayong pabulod ti ex mo ti anak yo. Kapilitan Saan mo ta mabalin nga yimot na ti ubing? Makaparurod man ti kasta. Ay nawaw, agmerienda ka kiti. Bisin mo na rin ta. Isupay ket di paggastusan tayo. Saan mo't adakkel ti gastos tayo kuana? Tanya lang mo't nga iti kankanan na. Makamu ka amang isubli. Saan asyak ti ibaon mo amang isubli? Uy, idagas ko iti ayan ti ex ko. Sakbay nga gawit tayo. Hello, nanang. Napay ka di anak ko. Insublida ka di ti apuyo dita? Awan pa'y mag. Ay nawaw, apay ngay, katli mga oras lang tinagtulagan mi kini Rocky. Amangan no adadain tun madamdama. Uraya kanak ko. Madanagan ako, nanang. Ay na isublitan to ka de. Ipa may samkit ni ti atensyon mo iti trabahom dita. Siya kung di makaam mo iti apaw. Agyaman aklaunay, nanang. No awan pa iti apo ko gintun madamdama. Awaga kung ti ex mo ta isublida. Agyaman aklaunay ititulong yun, nanang. Ay naanak ko awan rumbo nga pagyamanam. Aramidat na ito'y para iti apo ko. Agpakadaak nga rudan, trabaho kami manan, nanang. Umawag ak tumanan, kalpasan ti aramiden mi. Isublikon ti apuyo. Agyaman aklaunay Rocky. Itay pa'y nga urayot ti apo. Madanagan kami launay kuan na. Anya lang una ti pagdanagan nyo at saan mimot nga itaray ti ubing? Madanagan kami tamangan no adada kasama pasama kuan na. Naladaw mo ngamin nga insubliyaw. Ay nawaw, anya't pagkit-kitaan nyo kanya kaya? Diyak amot, yararamidag? Saan mo't kit di akasta? Nagsasao kayo. Di mo ngamin ikan itita kasakay papananti imbaga. Namin adon abinulod ko ti ubing. Ngam isublik lang tamat abuo ka na kayo. Ay pasensya akan Rocky. Awan ti kayat ko asawon iti dayta. Intun sumaruno, agtanang kayo. Wun, pasensya kan. Nailaw anak laeng. Anya nga oras nga insublida ti ubing, nanang. Alas daw sa nakkaw. Anya ti imbaga ni Rocky kada kayo ngay. Nagyaman kadi kada kayo? Kas iti sigod, saan? Basta insubli na lang ti anak yaw. Ay nawaw, talagamat dayje alalaki Narigat akasarsarita dayje nga ex mo. Apay, nanang, ada ka di diyo nagkinaawatan? Imbes nga agpasensya tanala daw nga insubli dati ubeng. Isupay kit di tinaturay nga agsasaw. Aging gagayam ita katawan nagbaliwan na. Wun magdanak ko. Awan pa'y respeto na kanyak nga inam. Bayan yun, nanang. Di bale, saan nyo mat amanugang dayjay?
Naimbaglaangan ta sa anak-anak ikalay sa kangkwana. Kasta magayam ti ugali na. Mapanak man pa iti ayong ti ex ko, Sasha. Na, anya manin ti aramidam ijay. Buludag man ang ti ubing. Ay nawaw, saan tayo umat nga agpasyar ina? Iyawid ko mo diti balay ah. Anya, amom nga adda ti anak ta nga asikaswan na. Duwang nga aldaw lang. Ipilit mo man nga minan ti kayat mo. Inton madamdama, di mo matlaang manin maasikaso. Dahil talaga ya. Nalakalang si kakit di mo. Nalaka ko nam, ngam di mo mat nga rod aramidan. Ay nawaw ka. Di mo man kontrahan ti kayat ko, sila Sasha. Anak ko na taday kaya niya. Makamu ka. Anya manin ti gagaram rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan na ni Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludag man rin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mo't kati. Iyawid ko lang iti balay tapno makaduak mo na. Ay sana mabalay, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akong ka ni Gia, kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagan. Awanan ti ado asaludsod. Itad ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim nga eh. Duwang aldaw lang. Isuplik tumutlaan ka na kayo. Agasaman ti duwang nga alitaw. Anak ko mo't dayta. At nakarbangak iti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo gayta amana. Nana. Ti anak ko nanang, Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo kan rake. anyat kayat yu asawan nanang. Binulod man ng ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kankwana nanang. wen tatimbaga na kat nagsarita kayo. Duwang nga aldaw ka no. Agasaman ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay una yun ni Rocky. Saan apod no ang nagsarita kami nanang? Inulbudan da kayo laang dayjay alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kastang arod, awagam ti ex mo anak kaw. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Ay, buludag iti duwang aldaw kunak mo. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimot. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka diwin no? Duwang aldaw lang, mat. Apay di mo kayat ni pabulod. Kat busy ka mo't lang iti trabaho. Ni mo't nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Wen ata no sa anak nagtrabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtat iti sustento. Isungarod nga ipabulod mo pa ikanya. Tapno makapagtrabaho ka mo't lang ah. Duwang aldaw lang, mat. Kalpasan ti duwang aldaw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo matgayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanaga naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na dayjay a tao. Anya nga ro ti aramidan ta anak kaw. Mapan ko alaan ti anak ko nanang. Ang mga numakita na ka jay kalivin na ijay. Saan ba't ani Rocky ti gagarak nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta saan tay nga ammo no as asikaswan na kadimo laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam diti balay. Alaak ti anak ta. Anya? Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka de? Anya ti sangsangitan na? Mabisin laeng, isa akas jay. Kat apay akas talat ta ti kawas na. Anya ti kayat masawan. Bado na payla ang dayta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa mo. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di akomportable dayta isung agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita man ti itsura ti putot mo. Buludam ti anak mo, ngam di mo mat asikaswan ang sayaat. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min Rocky. Lagsasauna yan, Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado di ubing. Sampay mo't na narugi. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan ka po na, tapno iraman na ka. Amom nga rod ti taray ti panunot na. Saan?
Ang uto-utomot na yung traan ka Aramida, tapnawan pagapaan ta. Anya pa nga rod nga naimbag man tayong pabulod ti ex mo ti anak yo. Kapilitan saan mo ta mabalin nga yimot na ti ubay? Makaparurod man ti kasta. Ay nawaw, agmerienda ka kiti, bisin mo na rayta. Isupay ket di paggastusan tayo. Saan mo't adakkel ti gastos tayo kuana? Tanya lang mo't nga itikan kanan na. Makamu ka amang isubli. Saan asyak ti ibaon mo amang isubli? Uy, idagas ko iti ayan ti ex ko, sakbay nga gawid tayo. Hello, nanang. Napay ka di anak ko. Insublida ka di ti apuyo dita? Awan pa'y mag. Ay nawaw. Apay ngay, katli mga oras la ang tinagtulagan mi kini Rocky. Amangan no adda tun madamdama. Uraya kanak ko. Madanagan ako, nanang. Ay na, isublidan to ka de. Ipamay samkit ni ti atensyon mo iti trabahom dita. Siya kung ti makaam mo iti apaw. Agyaman aklaunay, nanang. No awan pa iti apo ko kinton madamdama. Awaga kung ti ex mo ta isublida. Agyaman aklaunay ititulong yun, nanang. Ay nanak ko, awan rumbo nga pagyamanam. Ar-aramidat na ito'y para iti apo ko. Agpakadaak nga rudan, tagtrabaho kami manan, nanang. Umawag ak tumanan, kalpasan ti aramiden mi. Isublikon ta po yo. Agyaman aklaunay Rake. Itay pa'y nga urayan ti apo. Madanagan kami launay kunkwan na. Anya lang una ti pagdanagan nyo, kat saan nimot nga itaray ti ubay? Madanagan kami, tamangan no adada kasama pasama kunkwan na. Naladaw mo ngamin nga insubliyaw. Ay nawaw, anya't pagkit-kitaan nyo kanya kaya. Jak amot, yararamidag. Saan mo't kit di akasta? Nagsasao kayo. Di mo ngamin ikan itida kasakay papananti imbaga. Namin adon abinulod ko ti ubing. Ngam isublik lat tamat abuo ka na kayo. Hay pasensya akan Rake. Awan ti kayat ko asawon iti dayta. Intun sumaruno, agtanang kayo. Wen, pasensya kan. Nailaw anak laeng. Anya nga oras nga insublida ti ubing, nanang. Alas daw sa nakkaw. Anya ti imbaga ni Rocky kada kayo ngay. Nagyaman kadi kada kayo? Kas iti sigod, saan? Basta insubli na laeng ti anak yaw. Ay nawaw. Talaga mat dayje alalaki Narigat akasarsarita dayje nga ex mo. Apay, nanang. Ada ka di diyo nagkinaawatan? Imbes nga agpasensya tanala daw nga insubli dati ubeng. Isupay kit di tinaturay nga agsasaw. Aging gagayam ita katawan nagbaliwan na. Wen mo tanak ko. Awan pa'y respeto na kanyak nga inam. Bayan yun, nanang. Di bale, saan yung matamanugang dayjay? Naimbaglaangan ta sa anak-anak ikalay sa kangkwana. Kasta magayam ti ugali na. Mapanak man pa iti ayon ti ex ko, Shasha. Na, anya manin ti aramidam ijay. Buludok manon ti ubing. Ay nawaw, saan tayo umat nga agpasyar ina? Iyawid ko mo diti balay Anya, amom nga adda ti anak ta nga asikaswan na. Duwang nga aldaw laeng. Ipilit mo man ngaminan ti kayat mo. Inton madamdama, di mo matlaang manin maasikaso. Dahil talaga Nalakalang, si kakit di mo. Nalaka ko nam, ngam di mo mat nga rod aramidan. Ay nawaw ka. Di mo man kontrahan ti kayat ko, sila Shasha. Anak ko na taday dyan, ya. Makamu ka. Anya manan ti gagaram Rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan ani Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludok manin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mo't kadi. Iyawid ko lang iti balay tapno makaduak mo't Ay sana mabalain, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akon ka ni Gia, kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagam. Awanan ti ado asaludsod. Itadyo ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim ngay? Duwang aldaw lang. Isublik tumot lang ka na kayo. Agasam man ti duwang nga aldaw. Anak ko mo't dayta. At nakarba nga kiti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo dayta amana, agnana. Ti anak ko, nanang.
Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo ken Rake. Anyat kayat yu asawan nanang? Binulod man ng ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kan kwa na nanang. wen tatimbaga na ket nagsarita kayaw. Duang aldaw ka naw. Agasam man ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay una yun ni Rocky. Saan apud no ang nagsarita kami nanang? Inulbudan da kayo laang dayjay alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kasta nga rod, awagam ti ex mo anak kaw. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Nay, muludo kiti duwang aldaw kunak man. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimot. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka diwin no? Duwang aldaw lang, mat. Apay adi mo kayat nga pabulod. Kat busy ka mo't lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Wen ata no sa anak nga agtrabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtad iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa ikanya, tapno makapagtrabaho ka mo't lang Duwang aldaw lang, mat. Kalpasan ti duwang aldaw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog ket day off mo matgayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanagan naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na dayjay a tao. Anya nga rod ti aramiden ta anak kaw. Mapan ko alaan ti anak ko nanang. Ang mga numakita na kadye kalivin na ijay. Saan mat ani Rocky ti gagarak nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta saan tay nga ammo no as asikaswan na kadimo laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam diti balay. Alaak ti anak ta. Anya, Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka de? Anya ti sangsangitan na? mabisin laeng, iso akas jay. Kat apay akas talat ta ti kawas na? Anya ti kayat mo asawan. Bado na payla ang dayta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa mo. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di akomportable dayta isung agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas lawan serbik nga ma. Pudnumat, kita man ti itsura ti putot mo. Buludem ti anak mo, ngam di mo mat asikaswan ang nasayaat. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min Rocky. Nagsasao na yan, Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado di ubing. Sampay mo tang narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan ka po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan? Ang uto-utomot na dyan, no maminsan. Managing bubukod ka mo't. Kasanon no mairaman na? Agkalma ka kadilaeng. Siyak ti makaam mo. Sigurado ka saan ka ang mairaman. No daman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apay akasta tilaga ti apaw. Saan nasuksukatan ti bado na? Ken kasla saan pa'y nagdigdigaws. Wen ata saan da nga inasikaso ang naimbag ijay nanang. Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Jak amo nanang. No umay manan, di yu ititit ti ubing kang kwana. Kasano nga'y no agungat. Bayan nyo nga agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manakaw. Awan karbengan na iti anak mi, taawan mat itid na asustento. Ay wan, apay ngamin adi ka dumawat ken kwana. Dayjay pa iti kunayo nanang, sigurado asan amang tedayjay, isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasao day ta nga ex ko, ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita laeng, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbulod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matlaeng maasikasaw. Anya, Day tamo latib. Jubing, Madanagan kami, tamangan no adada kasama pasama ken kwana.
Naladaw mo ngamin nga insubliyo. Ay nawaw, anyat pagkit-kitaan nyo kanya kaya. Jak amot, araramidag. Saan mo't kit di akasta? Nagsasao kayo. Di mo ngamin ikan itida kasakay papananti imbaga. Namin adon abinulod ko tiyubing. Ngam isublik na tamat abuo ka na kayo. Ay pasensya kan Rake. Awan ti kayat ko asawon iti dayta. Intun sumaruno, agtanang kayo. Wen, pasensya kan. Nailaw anak laeng. Anya nga oras nga insubli dati ubing nanang. Alas daw sa nakaw. Anya ti imbaga ni Rocky kada kayo ngay. Nagyaman kadi kada kayo? Kas iti sigod. Saan? Basta insubli na laeng ti anak yaw. Ay nawaw, talaga mo't dayje alalaki ah. Narigat akasarsarita dayje nga ex mo. Apay nanang, ada ka didiyo na kinaawatan? Imbes nga agpasensya tanala daw nga insubli dati ubeng. Isupay kit di tinaturay nga agsasaw. Aging gagayam ita katawan nagbaliwan na. Wun mo tanakaw. Awan pa'y respeto na kanyak nga inam. Bayan yun nanang. Di bale, saan nyo mat amanugang dayjay? Naimbaglaangan ta sa anak-anak ikalay sa kangkwana. Kasta magayam ti ugali na. Mapanak man pa iti ayang ti ex ko, Shasha. Na, anya manin ti aramidam ijay. Buludok man ti ubing. Ay nawaw, saan tayo umat nga agpasyar ina? Iyawid ko mat diti balay ah. Anya, amom nga adda ti anak ta nga asikasun na. Duwang aldaw laeng. Ipilit mo man ngaminan ti kayat mo. Inton madamdama, di mo matlaang manin maasikaso. Day talaga ya. Nalakalaeng, si kakit di mat. Nalaka ko nam, ngam di mo mat nga rod aramidan. Ay nawaw ka. Di mo man kontraan ti kayat ko, si Shasha. Anak ko na taday dyan, ya. Makamu ka. Anya man ang tigagaram, Rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan ani Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludok manin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mat kati. Iyawid ko lang iti balay tapno makaduak mat ah. Ay sana mabalain, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akon ka ni Gia, kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagam. Awanan ti ado asalodsod. Itad diyo ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim ngay? Duwang aldaw lang. Isublik tumot lang ka na kayo. Agasam man ti duwang nga altaw. Anak ko mat dayta. At nakarbanga kiti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo dayta amana, agnana. Ti anak ko nanang, Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo kan Rake. anyat kayat yu asawan nanang? Binulod man ng ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kan kwa na nanang. wen tatimbaga na kat nagsarita kayo. Duwang nga aldaw ka no. Agasam man ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay una yun ni Rocky. Saan apud no ang nagsarita kami nanang? Inulbudan da kayo laang dayjay alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kastang arod, awagam ti ex mo anak kaw. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Ay, buludok iti duwang aldaw kunak mat. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimod. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka diwin no? Duwangal daw lang man. Apay adi mo kayat nga pabulod. Kat busy ka mo't lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Wen ata no sa anak nga trabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtad iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa ikanya. Tapno makapagtrabaho ka mo't lang ah. Duwangal daw lang man. Kalpasan ti duwangal daw. Isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo matgayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanaga naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na dayjay a tao. Anya nga rod ti aramidan ta anak kaw.
Mapan ko alaan ti anak ko, nanang. Amangan numakita na ka jay kalivin na ijay. Saan ba't aniraki ti kagarak, nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta saan tay nga mo no as asikaswan na kadimo laang wino saan. Ay nawaw, anya tararamidam di ti balay. Alaak ti anak ta. Anya, Isu tinangag kong agsangsangit itay, saan ka day? Anya ti sangsangitan na? mabisin laeng, isa akas jay. Kat, apay akas talat ta ti kaus na? Anya ti kayat mo asawan. Bado na payla ang day ta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa mo. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di akomportable day ta, isu nga agsangsangit itay? Di kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita man ti itsura ti putot mo. Buludem ti anak mo, ngam di mo mat asikaswan ang nasayaan. Kaasi ti ubing no kastalaang. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasauday ya Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado di ubing. Sampay mo't na narugit. Naimbaglaan tas anak ngayon ramraman ti ex mo. Awan nga po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan? Ang uto-utomot na dyan, maminsan. Managing bubukod ka mo. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kadilaeng. Siyak ti makaamo. Sigurado ka saan ka ang mairaman. Luadaman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apay akasta tilaga ti apaw. Saan anasuksukatan ti bado na? Kasla saan pa'y nagdigdigaws. Wen ata saan da nga inasikaso ang naimbag ijay, nanang? Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Jak amo, nanang. No umay manan, di yu ititid ti ubing kang kwa. Kasano nga'y no agungat? Bayan nyo nga agungat. Aasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manak ko. Awan karbengan na iti anak mi, taawan mat itid na sustento. Ay wan, apay ngamin adi ka dumawat kenkwana. Dayjay pa'y ti kunayo, nanang. Sigurado asan amang tagdayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasauday ta nga ex ko, ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita laeng, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbolod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matla ang maasikasaw. Anya, Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulod ti ubingken ka? iti anyaga po nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikaswag ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka na iti sakripisyo ngay naramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Adaya anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitid mo asustento. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron bata makadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Wan taputot ko mo't. At dakarbangak ken ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan tinted mo sustento. Isu adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikaswan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay na. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw, apay kalumay. Jak amoy ti ex ko kan ti inana, tatang. Amagan mait na aday naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kit ya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan man ngamin nga ay ayam jay ubing, tapno nalakalaeng nga buluday. Marurudak launay kadagid yang agina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam, nakasaritak to ida. Iyawid ko mo't diti balay Anya, amom nga adda ti anak tang asikaswan na. Duwangal daw laeng. Ipilit mo man ngaminan ti kayat mo. Inton madamdama,
Di mo matlaang manin maasikaso. Dahil talaga ya. Nalakalang si kakit di mo. Nalaka ko na, ngam di mo matngarod aramidon. Ay, nawaw ka. Di mo man kontraan ti kayat ko, sila siya. Anak ko na to dahil dyan, ya. Makamu ka. Anya man ang tigagaram, Rakay. Awan ni Gia dito'y balay. Ay nawaw, saan ni Gia ti gagarak? Ti anak mi ti makagapo no apay ngay mayak. Anya, Buludak manin. sa dino ti papanan nyo aya. Awan mat kati. Iyawit ko lang iti balay tapno makaduak mat ah. Ay sana mabalain, kasaritan pa'y ni Gia. Imawag akon ka ni Gia kat uwan ko na naman. Pudno ka na iti bagbagam. Awanan ti ado asaludsod. Itad ti ubing kanyak tasyak ti amana. Kano nga isublim ngay? Duang aldaw lang. Isublik tumot lang kara kayo. Agasam man ti duwang nga altaw. Anak ko mat dayta. At nakarba nga kiti anak mi kan Gia. Sana mabalin nga ikatin nyo dayta abanag, nana. Ti anak ko nanang, Ay nawaw, kunak man no nagsarita kayo kan Rakay. anyat kayat yu asawan nanang? Binulod man ng ti ex mo ti anak yaw. Manan, Wen, apay mat nga interview ti ubing kan kwa na nanang. wen at atimbaga na kat nagsarita kayo. Duang aldaw ka no. Agasam man ti duwa nga aldaw nanang. Papananda ka no aya? Iyawid na ijay balay da. Ay una yun ni Rocky. Saan apod no ang nagsarita kami nanang? Inulbudan da kayo laang day alalaki. Talagang agar aramid. Ay no kasta nga rod, awagam ti ex mo anak ko. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Ay, buludak iti duang aldaw kunak mo. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimot. Nasaya at ti kasasaad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka di, win no? Duangal daw lang, mat. Apay di mo kayat nga pabulod. Kat busy ka mo't lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Win ata no sa anak nga agtrabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangtad iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa'y kanya. Tapno makapagtrabaho ka mo't lang ah. Duangal daw lang, mat. Kalpasan ti duangal daw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo matgayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanaga naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na day a tao. Anya nga rod ti aramiden ta anak ko. Mapan ko alaan ti anak ko nanang. Ang mga numakita na kajay kalibin na ijay. Saan ba't ani Rocky ti gagarak nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta saan tay nga ammo no as asikasun na kadimot laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam di ti balay. Alaak ti anak ta. Anya, Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka day? Anya ti sangsangitan na? mabisin laeng, iso akas jay. Kat apay akas talat ta ti kawus na. Anya ti kayat mo asawan. Bado na payla ang dayta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa mo. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di a komportable dayta isu nga agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita aman ti itsura ti putot mo. Buludam ti anak mo, ngam di mo mat asikason ang sayaat. Kaasi ti ubing no kastalaang. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasao na yan, Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado ya ubing. Sampay mo't na narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan nga po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan? Ang uto-uto mo't na dyan, maminsan. Managing bubukod ka mo't. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kadilaeng. Siyak ti makaam mo. Sigurado ka saan ka ang mairaman. No daman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apay kasta tilaga ti apaw. Saan nasuksukat ang tibado na? Kan kasla saan pa'y nagdigdigaws.
Wuna, ta saan da nga inasikaso ang naimbag ijay nanang? Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Jak amo nanang. No may manan, di yu it ti ubing kang kwana. Kasanungay no akong it. Bayan nyo nga agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manakaw. Awan karbengan na iti anak mi, taawan mat itid na asustento. Ay wan, apay ngamin adi ka dumawat kan kwana. Dayjay pa ti kunayo nanang. Sigurado asan amang tedayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasao day ta nga ex ko, ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang saan amabalin abuludam. Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko a binulbolod ti putot ko. Wala tamangan no di mo matla ang masikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Chia. Saan ko nga ipabulot ti ubingkan ka? Iti anyaga po nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikasuan ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka ng iti sakripisyo nga inaramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Adaya mo. Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitad mo asustento. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron ba't ang makadwa ti anak ko? Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Wan taputot ko mo't. At dakarbangakin ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan ti inted mo sustento. Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikasuan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay na. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw, apay ka lumay. Jak amoy ti ex ko kanti inana, tatang. Amangan mait na aday naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kit ya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan ba't ngamin nga ay ayam jay ubing? Tapno nalakalaeng nga buluday. Marurudak launay kadagid nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam na kasaritak to ida. Ang mga nusaan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Iso akasta. Naibangal daw mo, Gia. Kastamat kada kayo tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak na ko. Apay ti apoyo tata. Nasaya at matikasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanya. Di mo kano kayat ngay pabulod ti ubing kan kuana. Ay won, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anyaga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento tata. Tijak pay kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di na mat as-asikaswan ang nasayaat. Anya? Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. Ay, nagloko na dyan Rakay. Isumot lagayam Ano ti baganakan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti barikaut. Apaya siya, kat isuda ti narigat a kasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka kung mga ulitan nga ama. Saan da nga aramidon ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbengak tatang. Karbengan mo't nga ibagbagam Rakay. Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang ted ka kumamot ngamin iti sustento Namasapol ngagpabaranggayak, aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kaslaim pabarangay mumutlaang, ti bukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay, taday ti panunot mo.
Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo. Tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Ay, una yun ni Rocky. Saan apod no ang nagsarita kami, nanang? Inulbudan da kayo laang day alalaki. Talagang agar aramid. Ay, no kasta nga rod, awagam ti ex mo, anak ko. Ibagam nga isubli na ti ubeng. Hello, Gia. Isublim ti anak ta dito'y balay. Ay, muludag iti doang aldaw kunak mo. Ang mga no di mo maasikaso dita, kaasimod. Nasaya at ti kasasad ti anak ta dito, itaas asikaswag. Isublim ka di, win no? Doang aldaw lang, mat. Apay di mo kayat nga ipabulod. Kat busy kamot lang iti trabaho. Nimot nanang mo ti mga awawir iti anak ta. Win ata no sa anak nga trabaho, awan pangalak iti ipakan ko iti putot mo. Di ka mangarod mangted iti sustento. Iso nga rod nga ipabulod mo pa ikanya, tapno makapagtrabaho kamot lang Duang aldaw lang, mat. Kalpasan ti duang aldaw, isublik mo't lang. Apay adi ka maturog kat day off mo matgayam ita. Sa anak nga rod ang makaturog, nanang. Ay nawaw, apay yun. Madanagan naklaunay iti anak ko. Nagsarita kayo mat iti ex mo. Wen angam sa antay nga ammo no pudno wenno inuulbud matan ti ibagbaga na day a tao. Anya nga rod ti aramiden ta anak ko. Mapan ko alaan ti anak ko, nanang. Amangan numakita na kadye kalibin na ijay. Saan mo't ani Rocky ti kagarak, nanang? Alaak laang ti anak ko. Ta sa antay nga ammo no as asikaswan na kadimo laang wenno saan. Ay nawaw, anya tararamidam ni ti balay. Alaak ti anak ta. Anya? Isu tinangag kong agsangsangit itay saan ka de? Anya ti sangsangitan na? Mabisin laeng, iso akas jay. Kat apay akas talat ti kaus na. Anya ti kayat mo asawan. Bado na payla ang dayta edi napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa mo. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakal mo kanya? Saan lakit di akomportable dayta isong agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas na awan serbik nga ama. Pudnumat, kita aman ti itsura ti putot mo. Buludam ti anak mo, ngam di mo mat asikaswan ang nasayaan. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasauna yan, Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado di ubing. Sampay mo't ang narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan nga po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan? Ang uto-utomot dahil kayo maminsan. Managing bubukod ka mo. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kadilaan. Siyak ti makaam mo. Sigurado ka saan ka ang mairaman. No daman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apay kasta tilaga ti apo. Saan nasuksukatan ti bado na? Kasla saan pa'y nagdigdigaws. Wen ata saan da nga inasikaso ang naimbag ijay, nanang. Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Tsak amo, nanang. No umay manan, di yu ititit ti ubing kang kuana. Kasano nga'y no ako nga it? Bayan yung agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manakaw. Awan karbengan na iti anak mi, taawan mat itid na sustento. Ay wag, apay nga min adi ka dumawat kan kwan. Dayjay pati kunayo, nanang. Sigurado asan amang tadayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasauday ta nga ex ko, ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbolod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matla ang maasikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulot ti ubingkan ka? Itian nga aga po, ngayimot ko kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikaswag ti putot mo.
Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka iti sakripisyo ngay naramid ko para iti anak ko. Sakripisyo. Ada ayamag. Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitid mo asustentaw. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron mata makadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Wan taputot ko mo't. At nakarbangakin ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan ti inted mo sustento. Na Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo madlagayam asikasuan. nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay na. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw. Apay kalumay. Jak amoy ti ex ko kanti inana, tatang. Amagan mait na aday naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kitya kayat da nga yimot ti anak ko. Para bulutak lang, di da pa'y kayat. Saan mat ngamin nga ay ayam jay ubing. Tapno nalakalaeng nga buludeng. Marurudak launay kadagidya nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam da kasaritak to ida. Mga saan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Iso akasta. Naimbangal daw mo, diya. Kastamat kada kayo tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak nako. Apay ti apoyo tata. Nasaya at mati kasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanyak. Kat di mo kano kayat ngay pabulod ti ubing kan ko na. Ay won, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anyaga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento tata. Tijak pay kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di na matas-asikaswan anasayaat. Anya, Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. ay nagloko na dya Rakay. Isumot lagayam ah. Ano ti baganakan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti parikaw. Apaya siya, kat isuda ti narigat a kasarsarita. Una, tadi mo mat ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka kung mga ulitan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbangak tatang. Karbangan mo't nga ibagbagam Rakay. Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang ted ka kumamot ngamin iti sustento namasapol ngagpabaranggayak, aramidag tatang. Di mo panggapin tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag, kaslaim pabarangay mumutlaang, ti bukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay, taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo, tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbangam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, kat awan to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaammo nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinangipaw itak manang Karen. Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipawit kamanan. O sige, mangipaw itak no maalak ti sweldo. Itay, saan ka de? Anya ti sangsangitan na? Mabisin laeng, isa akas jay. Kat, apay akas talat ti kaus na? Anya ti kayat maasawan. Bado na payla ang dayta di napalabas nga aldaw. Saan nyo asinuksukatan? Mabalin pa yaman. Anya? Kasta ka di ti asikaso nga ipanpanakkel mo kanya? Saan lakit di akomportable dayta isung agsangsangit itay? Hindi kagsawa kas laawan serbik nga ama. Pudnumat, kita aman ti itsura ti putot mo. Buludem ti anak mo, ngam di mo mat asikason ang sayaat. Kaasi ti ubing no kastalaan. Kunak tumot nga min, Rocky. Nagsasaunay yan, Gia. Apay nga min adi mo sinuksukatan ti bado ya ubing. Sampay mo't na narugit. Naimbaglaangan ta sa anak nga inramraman ti ex mo. Awan nga po na, tapno iraman na ka. Ammom nga rod ti taray ti panunot na. Saan? Ang uto-utomot na dyan, no maminsan. Managing bubukod kamot. Kasano no mairaman na? Agkalma ka kanilaeng. Siyak ti makaam mo. Sigurado wag asaan ka ang mairaman. Nadaman ti di mi pagkinaawatan iti ex ko. Apay kasta tilaga ti apaw. Saan nasuksukatan ti bado na? Kasla saan pa'y nagdigdigaws. Wala, ta saan da nga inasikaso ang naimbag ijay nanang. Anya nga'y tinararamid ti ex mo. Diyak amo nanang. No umay manan, di yu itit ti ubing kang kwa. Kasano nga'y no agungat. Bayan nyo nga agungat. Kaasi ti apuyo iti kasding aramiden ti amana. At damot kit di punto manak ko. Awan karbangan na iti anak mi, taawan mat itid na asustento. Ay wan, apay nga min adi ka dumawat kan kwana. Dayjay pa'y ti kunayo nanang. Sigurado asan amang tagdayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasauday ta nga ex ko, ngam irresponsable mat nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang, saan amabalin abuludam? Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko a binulbulod ti putot ko. Wala, taamangan no di mo matla ang masikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulod ti ubingkan ka? Iti anaga po, nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikasuan ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka na iti sakripisyo nga inaramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Adaya mag... Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitad mo asustento. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron mo ta makadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Wan taputot ko mat. At dakarbangakin ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta, awan ti inted mo sustento. Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikasuan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay nak. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw, apay kalumay. Jak amoy ti ex ko kan ti inana, tatang. Amangan mait na aday naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kit ya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan mat ngamin nga ay ayam jay ubing. Tapno nalakalaeng nga buluday. Marurudak launay kadagid yang agina. Sakto lang ti mapunuan.
ipabarangay ko na gijay. Bayam, nakasaritak to ida. Mga saan kayo laeng ang nagkikinaawatan, iso akasta. Naimbangal daw mo, diya. Kastamat kada kayo, tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak na ko. Apay ti apoyo, tata. Nasaya at matikasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanyak. Kat di mo kano kayat ngay pabulod ti ubingkan ko na. Ay won, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anya aga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento, tata. Tijak pa'y kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di na matas-asikaswan anasayaat. Anya? Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. Ay, nagloko na dyan Rakay. Isumot lagayam ah. Ano ti maganakan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat a kasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramid ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka kung mga ulitan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbengak tatang. Karbengan mo't nga ibagbagam Rakay. Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang tid ka kumamot ngamin iti sustento na masapol ngagpabaranggayak, aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kasla impabarangay mumutlaang, tibukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay, taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo, tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbengam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, kat awan to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinangipaw itak manang Karen. Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipawit kamanan. O sige, mangipaw itak no maalak ti sweltok manang. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka di tinabati iti impawit ko a kwarta para iti maintenance ni tatang. Manulaang mati impawit mo ide, amumot anangin na ti magatgatang ita. Kita tuno at damabati iti sweltok manang. Ay napangaasay ta siguraduam. Saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi dito, no kumaro ti an-an na yan na. Wen manang, di ka madanagan ta mangipaw itak to. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Di mo liplipatan na. Amumot ada kami ti mga asikaso kan tatang ditoy. Apay adi mawat ka pala ngamin iti kwarta kan ading mo. Wana tapagrebengan na mo't dayta kas anak. Mabalin mo't adatapay lang ti gumatang iti bagas ni tatang.
Ay nawaw, di ka man agin babak nang si ka, Nelson. Tapno damot maitulong ta. Sana mabalin ni Arlene lang taggasgastos. Abay kit din ngay, asaan? Gaputaan day di abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod da kwarta na. Kan may sa, mangipawit ata saan namot ama asikaso ni tatang. Saan mo tanarigat nga si kaswan ni tatang? Tamo na pa'y matiraramidan na. Saan ka mabanog tanapigsapay? Masapol lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit si kamat ngay. Anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabailan ni Arlene day talakay. Si kakit di man. Anya? Awan mat itid na sustento. Ay, wan. Apay ngamin adi ka dumawat kan kwan. Dayjay pa'y ti kunayo nanang. Sigurado asan amang tadayjay. Isupay kit di apaka-estresak. Ha? Naturay nga agsasao day ta nga ex ko. Ngam irresponsable mo't nga ama. Kaya't ko makita ti anak ko. Kita umlaang saan amabalin abuludam. Ay nawaw, apay asaan? Makatawanan asaan ko abinulbulod ti putot ko. Wala taamangan no di mo matla ang maasikasaw. Anya? Day tamo la tibilin ni Gia. Saan ko nga ipabulod ti ubingkan ka? Iti anya aga po, nga yimot yung kanyak ti anak ko. Gapo ta irresponsable ka nga ama. Di mo amo nga asikaswag ti putot mo. Di ka eksaw iti kasta, tawan amuyo ka na iti sakripisyo ngay naramid ko para iti anak ko. Sakripisyo? Anda ayamag. Anya sakripisyo nga ibagbagham. Awan to pa'y maitid mo asustento. Di mo ipilit ti kayat mo si Karaki. Ay nawaw, kaya't ko nga ron mo tamakadwa ti anak ko. Api nga yimot yung amin. Kasta nga rod, buludam no kaano kay kayat mo? Wan taputot ko mo't. At dakarbangak ken ko na. Sipod na ipasngay ko ti anak ta. Awan ti inted mo sustento. Na Iso adi ka agsao akasla nagbalin ka nga ulidan nga ama. Ti jakpay kayat keng ka, buludam ti putot mo. Inton kwan, di mo matlagayam asikaswan. Nukas tamot lagayam. Agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay na. Sa anak ama butang ama ipabarangay. Yimot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw. Apay ka lumay. Jak amoy ti ex ko kanti inana, tatang. Amagan mait na ada inaramid mo adi da nagustuhan. Talaga kitya kayat da nga yimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kayat. Saan mo't ngamin nga ay ayam jay ubing. Tapno nalakalaeng nga buludan. Marurudak launay kadagidya nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam, nakasaritak to ida. Mga saan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Iso akasta. Naibangal daw mo, diya. Kastamat kada kayo tata. Anya ti gagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak nako. Apay ti apoyo tata. Nasaya at mati kasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanya. Kat di mo kano kayat ngay pabulod ti ubing kan kwa na. Ay won, pudno launay day tata. Ay nawaw, iti anyaga pa o nakaw. Awan ti ininted na sustento tata. Tijak pay kayat, tunggal buludan na ti putot na, kat di namat as asikaswan anasayaat. Anya? Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. Ay, nagloko na dyan Rakay. Isumot lagayam Ano ti bagada ken katatang? Si kamot gayam jayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat akasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramid ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka kumanga ulidan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbengak tatang. Karbengan mo't nga ibagbagam Rakay.
Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang tid ka kumamot ngamin iti sustento na masapol ngagpabarangay aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag, kaslaim pabarangay mumutlaang ti bukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay, taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo, tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbangam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, katawa ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang matidi nang ipauitak manang Karen? Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipauit ka manan. O sige, mangipauitak no maalak ti sweltok manang. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka di tinabati iti impauit ko a kwarta para iti maintenance ni tatang? Manula ang mati impauit mo ide, amumot anangin na ti magatgatang ita. Kita tuno at damabati iti sweltok manang. Ay napangaasay ta siguraduam, saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi dito'y nukumaro ti an-an na yan na. Wen manang, di ka madanagan ta mangipauitak to. Nasaya at mat nga ron no kasta. Di mo liplipatan na, amumot ada kami ti mga asikaso kan tatang dito'y. Apay adi mawat ka pa lang amin iti kwarta kan ating mo. Wana, tapagrebengan namat dayta kas anak. Mabalin mo't at tatapay lang iti gumatang iti bagas ni tatang. Ay nawaw, di ka man agin babak nang si ka Nelson. Tapno damot maitulong taa. Sana mabalin ani Arlene lang taggasgastos. Apay kit din ngay asaan. Gaputaan day di abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod ti adda kwartana. Kan maysa, mangipawit ta saan namat ama asikaso ni tatang. Saan mo tanarigat nga asikaswan ni tatang? Tamo na pa'y matiraramidan na. Saan ka amabanog tanapigsapay? Masapol lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit sikamat ngay. Anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabaalan ni Arlene day talakay. Si kakit dimot. Anya? Agpasentro ka kade Karen kaanakan. Wanante, mapan ko alaan ti kwarta nga impawit ni Arlene. No kasta, adda manan impauit na. Adda ante, para mat ka ni tatang ti kwarta nga ipawpawit na. Nasaya at no kasta, pagtitinulungan nyo nga asikasyon ti amayaw. Ay ante, kanayon kumat asarong karan iti pagnanaadan na. No apay ngamin adiyo kayat ti agnaed iti old house yaw. Ay na, adamot ti kalapaw may antay. Kan maysa, uray no sa bali abalay ti pagnanaadan may, saan mimot abaybayan ni tatang. Kasta diyo liwayan ti sumarungkar, nang runa ket lakayan ni tatang yaw. Ay nawaw, amumiday taan ante. Aywan gayam,
Awan ipaw itiyaw. At dako maipagatang ko ngem amangan numataktak ka. Anya ti ipagatang yu aya. Asukar ken mantika ko mabalasang ka. No saggay sa akilo laeng, mabalin met ante. Ala, mabiit laeng nga rod taalaag ti igatang maong. Kumusta ka kabagays? Nangyagak iti prutas para ken ka. Agyaman ako unay, kabagays. Kumusta mo tantirik nam? Nasayat ba? Awanan tinasakit? Ang maintenance ko, kabagays. Nay maglangan tadaimpaw it ni Arlene. Ayun, ni Arlene laeng samot ti aggasgastos para ken ka. Isungag paisaw. Umaylaang itultulod ni Karen iti balay. Pagtitinulungan da kumaa. Manlaw kong araw na mabambannog metan ni Arlene. Amot lagayam, agsasarita tayon to iti barangay hall. Una, ipabarangay na. Sa anak ang mabutang ama ipabarangay. Imot dakit din ti putot ko, tatang. Ay nawaw, apay kalumay. Jak amoy ti ex ko kanti inana, tatang. Amangan may na day naramid mo adi da nagustuhan. Talaga kitya kayat da ngayimot ti anak ko Para buludak lang, di da pa'y kaya. Saan ba't ngamin nga ay ayam jay ubing? Tapno nalakalaeng nga buluday. Marurudak launay kadagidya nga gina. Sakto lang ti mapunuan. Ipabarangay ko na gijay. Bayam da kasaritak to ida. Ang mga nusaan kayo laeng ang nagkikinaawatan. Isa kasta. Naibangal daw mo, diya. Kastamat kada kayo, tata. Anya tigagarayo. Ti apok, tiga po na no apay ngay mayak na ko. Apay ti apoyo, tata. Nasaya at matikasasaad na ditoy. Ti imbaga ni Raki kanyak. Kat di mo kano kayat ngay pabulod ti ubing kan ko na. Ay wen, pudno launay day tata. Ay nawaw, diyan niya agapaw nakaw. Awan ti ininted na sustento, tata. Tijak pay kayat, tunggal buluden na ti putot na, kat di na as-asikas wen anasayaat. Anya, Ada dyan na minsan abinulod na, kat awan mat kunana adigusan na, wano pagsukatan na. Di na siguro inistorya kada kayo dagiti kalukwan na. ay nagloko na diya Rakay. Isumot lagayam Ano ti bagadakan katatang? Si kamot gayam ti ayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat akasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka kung mga ulidan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbengak tatang. Karbengan mo't nga ibagbagam Rakay. Responsibilidad mong tupay, di mo maaramid. Nang ted ka kumamot ngamin iti sustento Namasapol ngagpabaranggayak, aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kaslaim pabarangay mumutlaang, ti bukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay, taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo. Tapno marik na namayt nga adda amana. Ay, wow! Sakbay nga ilaban mo ti karbangam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, kat awan to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan din kay panagtrabaho ken panagin inana.
Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Naibusan ti bagas ni tatang, nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinangipaw itak manang Karen. Ay nawaw, naibus nga rudan, masapul amang ipawit ka manan. O sige, mangipaw itak no maalak ti sweldong mana. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka diti nabati iti impawit ko ang kwarta para iti maintenance ni tatang. Manula ang matiimpawit mo ide, amumad anangin na ti magatgatang ita. Kitahan to no anda mabati iti sweldong mana. Ay napangaasay ta siguraduam. Saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi dito, no kumaro ti an-an na yan na. Wen mana, di ka madanagan ta mangipaw itak to. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Di mo liplipatan na. Amumot ada kami ti mga asikaso kan tatang ditoy. Apay adi mawat ka pa lang amin iti kwarta kanaging mo. Wana tapagrebengan namat dayta kas anak. Mabalin mo't adatapay lang iti kumatang iti bagas ni tatang. Ay nawaw, di ka man agin babaknang si ka Nelson. Tapno damot maitulong taa. Sana mabalin ani Arlene lang taggasgastos. Apay kit din ngay asaan. Gaputaan day di abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod di ada kwartana. Kan maysa, mangipawit ata saan namat ama asikaso ni tatang. Saan mo tanarigat nga si kaswan ni tatang? Tamo na pa'y matiraramidan na. Saan ka mabanog tanapigsapay? Masapon lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit si kamat ngay. Anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabailan ni Arlene day talakay. Si kakit di man. Anya? Agpasentro ka kade Karen kaanakan. Wanante, mapan ko alaan ti kwarta nga impawit ni Arlene. No kasta, adda manan impawit na. Adda ante, para mat ka ni tatang ti kwarta nga ipawpawit na. Nasaya at no kasta. Pagtitinulungan nyo nga asikason ti amayaw. Ay ante, kanayon kumat asarong karan iti pagnanaadan na. No apay ngamin adiyo kayat ti agnaed iti old house yaw. Ay na, adamot ti kalapaw may ante. Kan maysa, uray no sa bali abalay ti pagnanaadan may, saan mimot abaybayan ni tatang. Kasta diyo liwayan ti sumarungkar. Nang runa kat lakayan ni tatang yaw. Ay nawaw, amumi daytan ante. Aywan gayam, awan ipaw itiyaw. Adda ko maipagatang ko ngem amangan mataktak ka. Anya ti ipagatang yo aya, Asukar ken mantika ko mabalasang ka. no saggay sa akilo laeng, mabalin mat ante. Ala, mabit laeng nga ron taalaag ti igatang mao. Kumusta ka kabagis? Nangyagak iti prutas para ken ka. Ay yaman ako unay, kabagais. Kumusta mo tantirik na? Nasayahan man. Awanan tinasakay. Ang maintenance ko kabagais. May maglangan tatay pawit niya Arlene. Ay wood, ni Arlene laeng samot ti aggasgastos para ken ka. Isungag paisaw. Umaylaang itultunod ni Karen ti balay. Pagtitindulungan da kumaa. Madlaw kong araw na mapampanugmutan ni Arlene. Di na laang may diretsaw. Wala, tasaan mo't amabalin nga isulaang timangtad iti kasapulang. Katanda mo ni Karay. Rumbang laang apagtinulungan da nga agkapsat. Dahil ka ti saan na mapanunot ni Karen kabagais. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang. Adda ka din ni Nelson, Karen anak ka. Adda trabaho na itatatang. Apay ka day? No mabalin la ko bakit ipatarimaan ko ti bubong ti kusina. Agtid-tid ngamin no kasta matutudaw. Ay nawaw,
Ibagayo aka ni Arlen tamang ipawit iti kwarta. Sana Abay asaanan? ang mga nagreklamo ti kabsat mo no iso akanayaw. Iti anya aga po ko mga agreklamo kat no awan kayo, awan met iti ayan na ita. Na kayo kumamit ka ni Nelson ti mga ipatarimaan. Saan man kat adakkel ti magastos? Urayan nyo ti ipawit ni Arlen, tatang. Ibagak amang ipawit no umawag manen. Mangipawit ka, takaasi ni tatang no agtudo. Mabalin mat siguro nga ipatarimaan nyo pay lang, manang. Ay nawaw, kasano nga ipatarimaan me kat awan nga rod ti kwarta? Masapul amang ipawit ka. Awan kwartak ita, manang. Awan kwartam kunam kat agtrab-trabaho kamot dita abroad. Pag tinulungan ta ko mga ipaaydag iti masapsapol ni tatang, manang. Ay na, naimbagken ka ata awan pa'y asawam. Awan pa'y anak mo. Kan sigurado adakkel ti sweldom dita abroad. At damat iyor urnungak, manang. Ay na, awanan ti adu asao. Mangipawit ka, tapara matlaang ka ni tatang dayta. Abi ngamin asyak amin. Tumulong ka mata. Na, ammumet ada kami ti kadwana ditoy. Amu ka saan anarigat nga asikaswan ni tatang tanapik sapay mat. Amu na ti aramidan na. Ay na, Amot gayam ti ayan ti parikaut. Apaya siya kat isuda ti narigat akasarsarita. Tadi mumot ngamin inaramay ti responsibilidad mo. Anya, no nagbalin ka ko mga ulitan nga ama. Saan da nga aramidin ti kasjayken ka? Ay basta, ilaban ko ti karbengak tatang. Karbengan mo't nga ipagbagam rakay. Responsibilidad mo tupay, di mo maaramid. Nang ted ka kumamot ngamin iti sustento na masapol ngagpabarangay aramidag tatang. Di mo panggapain tagpabarangay. Tano kasta ti aramidag. Kaslaim pabarangay mumutlaang ti bukod mo abagay. Ha? Sana day tagpabarangay taday ti panunot mo. Agtrabaho kakit day tatulungam ni Gia. Mangted ka iti sustento ti anak mo. Tapno marik na namayt nga adda amana. Ay nawaw! Sakbay nga ilaban mo ti karbengam, siguraduam nga inaramid mo ti responsibilidad mo. Iti kasta, kat awan to ti pangbabalawan ti padam at taoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! naibusan ti bagas ni tatang. Nagapuak iji balay itay. Kaano lang ang mat idinang ipauitak, manang Karen. Ay nawaw, naibus nga ruden. Masapul amang ipawit ka manan. O sige, mangipauitak no maalak ti sweldok, manang. Aywan gayam, naibus matlangan ti maintenance ni tatang. Awan ka diti nabati iti impauit ko a kwarta para iti maintenance ni tatang. Manula ang mati impawit mo ide. Amumot anangin na ti magatgatang ita. Kita tuno at damabati iti sweldok, manang. Ay na, pangaasay, ta siguraduam. Saan ang mabalin asaan nga ag-maintenance ni tatang? Da kami ti kaasi ditoy, nukumaro ti an-an na yan na. Wen, manang, di ka madanagan ta mangipauitak to. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Di mo liplipatan na. Amumot
met, ada kami ti mga asikaso kan tatang ditoy. Apay adi mawat ka pa lang amin iti kwarta kan ading mo. Wana, tapagrebengan na met dayta, kas anak. Mabalin mo't adatapay lang ti gumatang iti bagas ni tatang. Ay nawaw, di ka man agin babaknang si ka, Nelson. Tapno damot maitulong ta Saan na mabalin ni Arlene lang taggasgastos. Apay kit din ngay, asaan? Gaputaan day di abroad, iso aminan. Kat, iso nga rod di ada kwartana. Kan maysa, mangipawit ata saan na met ama asikaso ni tatang. Saan mo't narigat nga si kaswan ni tatang, tamo na pa'y matiraramidan na. Saan ka mabanog ta napigsapay? Masapol lang nga da maintenance na. Ay basta, bayan ta ani Arlene ti aggastos para ka ni tatang. Kahit si kamot ngay, anya ngay ti may tulong mo iti amayaw. Kabaalan ni Arlene day talakay. Si kakit di met. Anya? Agpasentro ka kade Karen kaanakan. Wanante, mapan ko alaan ti kwarta nga impawit ni Arlene. No kasta, adda manan impawit na. Adda ante, para mat ka ni tatang ti kwarta nga ipawpawit na. Nasaya at no kasta, pagtitinulungan nyo nga asikasuan ti amayaw. Ay wana ante, kanayon kumat asarong karan iti pagnanaedan na. No apay ngamin adiyo kayat ti agnaed iti old house yo. Ay na, adamot ti kalapaw mi ante. Kan maysa, uray no sa bali abalay ti pagnanaedan me, saan mimot abaybayan ni tatang. Kasta diyo liwayan ti sumarungkar, nang runa ket lakayan ni tatangyaw. Ay nawaw, ammo mi daytan ante. Ay wan gayam, awan ipaw ityaw. Adda ko maipagatang ko, ngem amangan no mataktak ka. Anya ti ipagatang yo aya, Asukar ken mantika ko mabalasang ka. no saggay sa akilo laeng, mabalin met ante. Ala, mabiit laeng nga rod taalaag ti igatang maong. Kumusta ka kabagays? Nangyagak iti prutas para ken ka. Agyaman ako unay, kabagays. Kumusta mo tantirik nam? Nasayat ba? Awanan tinasakay. Ang da maintenance ko, kabagays. Na'y maglangan tataimpaw it niya Arlene. Aywan, ni Arlene laeng samot ti aggasgastos para ken ka. Isungag paisaw. Umaylaang itultulod ni Karen iti balay. Pagtitinulungan da kumaa. Manlaw kong araw na mabambannog matan ni Arlene. Di na laang may diretsaw. Wen tasaan mo't amabalin nga isulaeng timangtad iti kasapulam. Ket adda mo ni Karay. Rumbeng laeng apagtinulungan da nga agkapsat. Laita ti saan na mapanunot ni Karen, kabagays. Anya ter aramidan nyo dito'y balay, tatang. Adda ka din ni Nelson, Karen anak ka. Adda trabaho na itatatang. Apay ka de? No mabalin la ko bakit ipatarimaan ko ti bubong ti kusina. Agtid-tid ngamin no kasta matutudaw. Ay nawaw, ibagayo aka ni Arlene tamang ipawit iti kwarta. Sanay, Apay asaanan? amangan no agreklamo ti kamsat mo no iso akanayon. Iti anya aga po ko mga agreklamo kat no awan kayo, awan met iti ayan na ita. Na kayo kumamot ka ni Nelson ti mga ipatarimaan. Saan man ka ti adakkel ti magastos? Urayan nyo ti ipawit ni Arlene, tatang. Ibagak amang ipawit no umawag manen. Mangipawit ka, takaasin ni tatang no agtudo. Mabalin mat siguro nga ipatarimaan nyo pala ang manang. Ay nawaw, kasano nga ipatarimaan me kat awan nga rut ti kwarta? Masapul amang ipawit ka. Awan kwartak ita manang. Awan kwartam kunam kat agtrab-trabaho kamot dita abroad. Pag tinulungan ta ko mga ipaidag iti masapsapol ni tatang manang. Ay na, naimbagken ka at awan pa'y asawam. Awan pa'y anak mo. Kan sigurado adakkel ti sweldom dita abroad. At damat iyor urno nga manang. Ay na, awanan ti ado asao. Mangipawid ka, tapara matlaang ka ni tatang dayta. Api ngamin asyak amin. Tumulong ka mat na. Na, amumot ada kami ti kadwana ditoy.
Amo ka saan anarigat nga asikaswan ni tatang tanapig sampay mat. Amo na ti aramidan na. Ay na, nagadulakit din asaom. No di mo kayat ti mangipaw saan laang? Imot! Pudno mo, tinaibaga ti kabsat mo. Pag tinulungan nyo nga ipaay ti masapsapol ti amayaw. Saan kayo kumangagpin na to doon? Oho, imot kit di aday jay nga Arling. Tapno awanan ti ado asal. Tarimaan akong ti bubong ni tatang. Ada kwartam aya. Manulang mat ti magasto si dyan. Repair lang mat ti maaramin. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla kapak nang. Awan imbagak akasta. Tila ang kanya katag tinulong kayo ti kabsat mo. Di ka man nagbalin nga imot si kakaren. Kabailan nga rod ni Arlin timang tangdan iti mang tariman iti dayjay abubong. Anya nga rod mo, ti maitulong mo ka ni tatang. Kabailak mo't nga minatarimaanan da di abubong ka. Sana masapol ang mga ala kayo iti sabali at ang danan nyo. Ha? Diyak mo kayong kanil sound. Wano, kayat mo at ang danan nakpay ti kabsat mo amang tarimaan iti bubong ni